membawakan lagu kandak Melatua Politolan Sati Cuma Sabar Ibn Sati. Diselingi dulu kandak dari Mama Kiko di lokasi. Lagu berkandakan oleh Papa Maya, Buaya Saya. Di kepanjang mendengar pantun isur sebatar isur mendengar kasiah kadiputuhan tu isur apabila tu kadiputuhan boleh nak baca kira puluh Papa Maya menyambut ke Papa Maya tapi nak putih hanya dia disambut Papa Maya. Dari tiga suku pulang lah satu sari serata kembali. Boleh nak jalan lo, tenaga ada Melatua kan, pulang balik. Thank you.
malin, oi meranca atubi. Urang baru, orang melo awaso. Atau dah, kata saya. Oi barabana, ande magataku. Lihat sini. Macam liat onde harus satu. Dari dapat domba. Mas Ali, baulanglah pantun nanti kisang gua semata kau dia. Kalau so kau meninju badan udah aja ngalah duit dulu. Bapak malin naraja atubu. Galak kamala onde digambarkan. Barabana ada malin di mana kata kira. Oi kalau sayu onde dadi mamanda. Sayu onde di mana apa lagi. Kau tak seri asli sudah balik menengah lah. Dari udah malin baulanglah sekali lagi pantun sari kan. Asru udah malin menengah lah. Nampak di sari lah mikir tanggal udah. Udah boleh sari. Ko inaran tak lagi apun lagi. Asa di bata damalin mai tujuo. Ko indah amanyo wananyo karlai. Asa kalai rangungo ai dio. Asa karangungo ande dio. Apa maya onde bana bana tera jorong onde kanalai tibo aina nade awa kame nanagata aga kadul kawan onde saka pano kadul kawan onde saka pano. Senang hati onde wai udah malin. Abang Indra dah suku kanalai tibo. Dirita bangga ucu kanalai. Batu bakanda onde kan tuang dulu. Batu bakanda onde kan tuang dulu. Simbang sayo mai mereka. Ai jorong bongan kanalai tibo. Asal nama ai kan bongan mangga. Jolang kita onde jadi duo. Jolang kita onde jadi duo. Ngadilalarui onde tangan. Ai nang gurau ai kami tangan. Pada sialang onde mereka. Ranca bau saja dengan kasih malam. Maju berkapayada onde mereka. Ranca bau saja dengan media minang nusantara lai badura. Lai bahura onde di udara. Sana bana onde udah dirantau. Sekali setahun dawai pulang laju. Sekali setahun onde pulang laju.
denai dendangan. Dari Medan lagu diperpanjang selamat Pagurang Sabalat dari Medan kepada Dunia Naka kawan bangsa Pagurang. Tapi kita panjang dulu. Apa menan onde narapa pandang, biar denai onde dendangan. Koda pera onde narapa pinjam, denda bakiti onde magonjaan. Denda bakiti magonjaan. Bahagia selalu di dunia. Sebentar dulu, Patri Piancol. Sebentar, apa sapi Ancol lagi? Dari Piancol, paulanglah pantun sari sebentar kepada dia. Tolong jangan hashtag. Tapi Di abamenan onde wai papanjang, apa merapi onde hiu tuyu. Ku ada pera onde laki pinjang, indah bakiti onde malonja ayu. Indah bakiti malonja ayu. Oi dena menado kawan-kawan, oi kuli bawang, oi tamanu, para bantai ke kumandan, dana buah kuli kayu tak kicuadu, de anak buah tak kicuadu. Sasa pribadi awal Nusantara, di Malaysia awal mana tahu, awal mandi kami tak berubah. Saya bertambah dalam jadinya, saya bertambah dalam maju. Kenya suku menghindar coba pandang, aduh dua onde wawan maju. ya cukup. Ya tadinya cukup lagu diperpanjang yang tanpang Indra Kalboh Nurih Talu itu pasalnya cukup. Ya terima kasih. Kita panjangkan sudah mulai menjalankan tabaran dua dari tujuh kereta api Ancol.